Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, dehan wainhira imi sai husi ne'e, imi la tuir governu, entaun governu sei fase liman. Ne'ebé ami triste tanba líder ida, ita, líder ne'e, ita tenke fuan boot ba ita-nia povu. Ita labele halo diskriminasaun. Ami ne'e seni, ami ne'e la'ós sidadaun Timor, la'ós sidadaun Timor ka. I ami ne'e mai husi estranjeiru. Tanba sá mak líder ida bele ko'alia fali, sai fali liafuan ida dehan be, kuandu imi sai husi ne'e, governu fase liman. Karik ita-boot sira deskonfia ida-ne'e haree kór? Iha tempu ne'e ami promete kedas ba sira, ami promete kedas ba sira dehan ami tuir Avó Nana la'ós tanba partidu, maibé tanba Avó Nana fó serteza ba ami katak nia lori ba, nia la promete dehan be imi atu hela iha ne'ebá fulan hira, fulan hira, nia la promete. Entaun ami hili tuir Avó Nana, mas ami mai ne'e la'ós tanba haree ba kór partidu. Tanba ami tuir, tanba Prezidente da Repúblika mós akompaña Avó Nana ba to'o iha ne'ebá. Tanba Prezidente da Repúblika iha nasaun ida, Prezidente da Repúblika mak númeru 1 iha nasaun ida, tanba nia hanesan aman nasaun. Tanba Prezidente da Repúblika ne'e eleitu pelo povo, la'ós eleitu pelo partidu. Sin, partidu mak iha, partidu balu mak apoiu, maibé hanesan hetan apoiamentu husi partidu, maibé ne'e eleitu, nia órgaun, nia Prezidente da Repúblika ne'e nia unipessoal. Ne'e nia ema númeru 1. Mas to'o agora, parte governu mai tiha ona, mai To'o agora parte governu seidauk mai, seidauk mai, seidauk mai. Oh, iha horibainrua mak xefe aldeia mai, xefe aldeia mai ne'e, mas prezidente, xefe suku mós seidauk mai, xefe suku mós to'o agora la mai, prezidente autoridade mós la mai, tanba ho sira-nia deklarasaun dehan ami governu husik liman. Ne'e mak ami sente triste uitoan tanba entaun ami ne'e la'ós sidadaun Timor, mak ita-boot sira ko'alia hanesan ne'e. Oke.